ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kondisi Simamora Tereni Siregar, Kak. Udah follow room kita dan juga udah. Tamu yang baru hadir, Amang Sain 50 ya. Boleh mungkin dulu Amang perkenalan sebelum memberikan tanggapan. Halo, Amang Sein? Manang na ingkon berson. Horas ma di partingkian on. Oh, horas, horas, Amang. Oh, Pak, potong-potong jaringan itu. Mak deh itu dah. Horas ma di partingkian on. Tulang, na tulang. Horas, horas, Amang. Unang so digei kabel ni Bapak Blue Hairs Manalu. Ala digei, ala ditori Bapak Blue Hairs on, so digei kabelna. Aku suarana tardigi do itu kabel. Pindah, geser jo Amang Sein saotik. Geser sebelah kanan. Ah, HP-na? Digeser jo Amang songon on. Ayo, sebelah kanan. Jaringan, jaringan. Amang Pata Sinurat on do buat jaringan ni. Bapak Uner. Mak ma itu, toba-toba deh itu. Tulis apa itu sebelah mana lu? Iya, molo manangi-nangi anak baru masuk kan, anak tulang pasti toru. Ba, ala nama satamba do parbinotoan. Tak be au boi au di sada ulaon sogot jongjong au di loloan i. Boi au mangkatai. Anggo au poso dope au, 29 taon dope ingan. Jadi anggo hubege angka tulang i, angka pambaen angka pandapotna. Torus sude i, ba selaras ma tu agama dohot tu ulaon ni adat Batak. Songon i ma jo tulang, na holan manangi-nangi, satamba do parbinotoan. Songon i ma jo ate host, ba holan manangi-nangi do au, satamba do parbinotoan, molo au, anggo au ramba na poso dope na so tu bolata. Au na poso na so bot manang aha, ingkon marsiajar do tu angka na tua, adang i tulang. Horas ma. Tabi. Makanya itu abal-abal ni hata, alana au pe ramba na poso do tong. 24 taon. Maksudhu na naeng manungkun marga do au i tong. Ari maksudhu nangkin i to. Hupaboa nangkinan, maksudhu hupaboa nangkin, hudok. Alai alana tarputus i to, ndang adong hubege dison margana. So na penasaran inang posokku bereng ate. Ndang memang sisungkun-sungkunan nang halak pe ndang adong na mangantusi marga aha kan. Eko jelas do tong amang Harto Pargonsi. Ya, pas diantong i da, ramba dia rambamuna, riong-riong ramba na poso, marga dia margamuna, unang dulu-dulu roha ni na so boto. Oh, horas saja lagi abi tulangku bah. Anggo goarhu si Arianto Pardame Panjaitan do langkathu tulang. Jala i to. Boasa martulang langkam tu Purba? Ai ompungku boru Manalu tulang. Bah. Oh. Gabe ma ompung. Manobo bapa. Gabe ma ompung gabe. Horas tulang. Iya, horas, horas, horas. Tulang i. Ompung Poso, Ompung Poso, boru Girsang do i to. Ompung Poso. Sarupa do i tu Girsang, sarupa do i tu Purba. Iya. Molo tu Karo. Oke. Terima kasih telah bergabung bersama kami di sini, Ito Panjaitan, ya. Berikutnya kita kembalikan lagi mic kepada Amang Dobeng Ringo. Silakan, Amang. Mauliate ma di tarias ni angka damang nangkaningan boi do nijalo manang songon dia, alai na jelas parjolo hata pembuka sian au nangkaningan, ulaon sadari adalah penyederhanaan adat Batak. Molo na jolo ndang adong ulaon sadari. Au do nangkaningan, nangkaningan hupatorang, termasuk pribadingku hudalani dope on. Adong dope na mangulahon tingkir tangga, paulak une dohot na mangulahon tingkir tangga. Molo makna ni on nangkaningan nga dipatorang angka damang. Asa lam tamba huida bahan diskusinta, masuk ma hita muse tu model pelaksanaanna. Molo nuaeng hubereng, ba model pelaksanaanna on ma na manut ulaon, di ulaon unjuk ni na pahut na sada-sada unjuk bolon, na pajongjong rumah tangga, molo ulaon na gok. Ulaon na gok do tahatai. Alana di ulaon na gok do diulahon ulaon sadari. Ulaon na gok i dia ma i, mulai sian na marsibuha-buha i, adat na gokna, baru ulaon sadari. Antari ma na tolu on ma diulahon di bagasan sadari i, gabe didok ma ulaon sadari. Na paduahon, na porlu saotik jo sebelum hupasahat otik nai, adong saotik nangkaning hutangkup sian pangkataion ni damang, Amang Royal Sinaga. Molo na manangkasi do Amang Royal Sinaga. Di damang Royal Sinaga. Masalah ampang dohot jual. Kebetulan au tubu di Samosir dope, ai aha do beda ni ampang dohot jual? Molo na huboto, alak jo jual, alak jo ampang, ai ampang do jual on, na dia do hira-hira on, i ma jo parjolo. Konsep, relevansina on tu angka ulaon adat on. I ma jo parjolo. Na paduahon. Di hami di Medan, nga hira-hira piga niulahon, nang pe molo di unjuk bolon i, na marboru ni tulang, ndang dipatupa be ulaon sadari. Alani aha on buti? Na hubereng alasanna songon na hubege memang sian piga-piga. Au pe termasuk ramba naposo dope. Alai menarik do au di adat on. Paulak une dohot ulaon sadari. Boasa adong paulak une dohot ulaon sadari? Ai na jolo pajumpadionan do sada baoa dohot boru-boru, ndang masitandaan dope antara na marbesan. Dung dipatupa ulaon sadari on ma pakentalhon partinandaan i. Jadi denggan ma i dibereng tangga ni boruna, denggan do manang na ndang. Dipaulak une, denggan do borumuna, i ma goarna nangkaningan. Sera na nangkaningan taringot tu na marboru tulang, boasa pola dipatupa ulaon sadari, ai nga keluarga i, nga masitandaan. Ndang pola be tingkiron ni tanggana, nga iboto hian be, ai itona do i, namboruna do i. Jadi nga masibotoan hian taringot tu kondisi kedua belah pihak keluarga i. I ma ra alasanna, ibaenna, na marboru tulang manang na marpariban ndang pola be dipatupa ulaon sadari. I ma jo tambahonku etang na boi hutambai di bagasan partingkian on. Mauliate di angka damang sian angka naung mangkatahon, na martarias nangkaningan. Mauliate ma, godang do dapot tu angka na uli na denggan. Mauliate ma, horas ma. I ma jolo tambahan. Sahat ma tu host. Ya, terima kasih untuk Amang Dolor Ringo, i ma tong na mangalehon sungkun-sungkun relevansina, idi aha do ampang, idi aha do. Sebentar, aku mute dulu, Amang, ya. Oke. Na gabe sungkun-sungkun tu Amang Royal Sinaga. Nah, adong so dialusi angka natua-tua ta dope. Ison ro do muse ingkon tamutta, i ma anak siangkangan. Horas, Amang. Oke, siap, siap. Kita lanjutkan lagi untuk acara kita, alana karejo do inna, Amang i. Amang Ope. Molo manjumpang au di room na asing, share jo tu au ro sian inda, ingkon naik au, alai pas hu-share lagi karejo. Oke, berikutnya kita serahkan kepada Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang. Silakan, Amang Boru. Mauliate. Ia, tamba ma tu angka parbinotoan, pinatangi-tangi, ia angka pandohan ni angka natuatuangku. Songon iba pe tonggo na tingkingit do iba manguhal songon pandapot ni angka natuatua i. Jala ndang merasa iba na gabe na niulahon na tapatinggal iba, gabe i hasintongan bisa ni hita. Alai gabe do hita paihut-ihut adat na pinungka ni ompunta i martoluan na tangian i be. Na manambai songon sungkun-sungkun ni inang host di Sitangga dohot Paulak Rune. Na parjolo tu Paulak Rune dohot Sitangga, ini memang kebenaranna, parjolo do nian na binoto, ndang ulaon Paulak Rune. Nian nga i Radiarbinson amang hulahula i di Ompu. Toho ma i tutu parjolo i. Termasuk do di zaman nuaeng gabe ndang tarida i, gabe ujungna di angka na umposo songon hami on, gabe adong ma hata mandok ini adat Batak ribet, sering ma binege. Alai lak manguhal ma iba di angka na tumua, di angka natuatuangku na ison na mambaen pendapot. Di na tariashon hulahula i amang Dion nangkaningan i, i do tong binege. Alai dia ma i, na mambege do iba. Ndang na niulahon. Alana di masa niba paling iba naeng mar-60 dope. Ba ndang pala na hea ba nietong na jolo i ma ra i. Alai nitangihon hata ni angka natuatua i. Ondolanna di na Paulak Une, i ma na paulak angka handang manang na bagar na binaen ni natuatuana. Sonari ndang adong be, nga marugamo be hita. Ra ndang adong be ibaen angka natuatua. Ah, receh. Makasih ya. Maka na gabe siututhononton be di masa nuaeng. Alai huandolhon nangkaningan i tarsingot di tingkir tangga. Di na ro hulahula i maningkir tangga ni pamoruonna. Do di sirupan i ndang holan na maningkir tangga i, hot di batubatuna, hunsi di ransangransangna, di angka na mangaligi huta ni pamoruonna. Laos disi do nasida mangkatahatai, mamodai anakhon, sahat pinatorang nangkaningan i di na mangalean manang na boni, manang na pinahan na naeng sipahanpahanonna. Bahkan di luat na asing, ndang holan hulahula apala na niambagan i, marga ni hulahula niba i, ro do apala tulang. Alana goarna ma ndang di ulaon sadari, on nga maniti ari. Molo nuaeng on tutu, ba ndang tarida be i binereng dipasahat natoras ni parboru tu boruna dohot tu enakhonna. Hata i nama maningkir tangga. Toho do i anggo na jolo, begitu anak sohot, pintor dipajae do on asa iboto mansari. Ro ma natorasna di na maningkir tangga ni pamoruonna. Alai angkup ni i, bahkan dipasahat do disi manang dia pe na ringkot sian hulahulana. Alai gabe tomakna nuaeng, gabe ro parboru mangkatahon situak na tonggi. Gabe hira i nama relevansina tabereng nuaeng. Alai anggo jahanna di na maningkir tangga, ndang diboto be. Tampuk ni Sibaganding dolok ni Pangiringan, na nangkok tu Sibaganding Tua ni helana. Jala disi ma tutu tarida hot ni ruhut i, di na ro hulahula manopot pargellengon. Tama tong do sipatupaon ni ndang holan na binoan ni hulahula i, ipatupa paranak i do tong na talup tu hulahulana. Jadi, Nian molo di zaman nuaeng ndang adong be. Di Ceko roha. Jadi na hurang tangkas do inang host. Maklum lah. Tangkas, tangkas do amangboru, tangkas do amangboru. Pinapendek ma. Jadi ma jala horas. Pos do roha niba. Hamu. Ima tangkas ditangihon. Angka poda dohot angka posa na pinasahat angka natuatua niba. Dapot ma disi angka parbinotoan. Ndang soso iba gabe holsoan. Aha do ulaon i, iba songon na pinatorang ni angka natuatua. Songon i pe panambai di inang host. Ba, pinatampe ma tu inang host, hurang lobi, barang kors hita. Songon i ma pandapot sian hita manambai inang host. Mauliate. Ya, terima kasih di panambaion ni amangboru. Kemudian, adong dison sada sungkun-sungkun amangboru. Aha do persamaan ni paulak une dohot mebat? Laho na masuk-sungkun on tong inang, alai ba santabi ma di angka raja natuatuangku. Dibaen inang host tu iba muse. Holan au te amangboru, muse godang godang. Alai ma i. Jadi molo na mebat on, nian na mebat goarna di na ro hulahula manopot pargellengon, ndang haru idokkon ipaulak une. Boi do dung sae maningkir tangga ro mangebati gellengna. Iboan ma, boi do gelleng laho mebat tu hulahulana. Iboan ianakhonna, goarna hata dasarna mangebati. Sidang hue tu hulahula, boi do tu angka na martinodohon. Mebat. Ai molo di huta nami on, ala naung huta na tumua, nga piga sundut ison, boi do ro pamoruon naung leleng, alai aung ma ra pangidoanna, di na naeng adong angka ulaonna, diebati hulahulana ro tuson, ba iboan sipanganon. Bala di dia ma tarombona, ise ma nampuna hami, ai hubege sian i parsiamiat on do ompung nami, inna. Molo hata mebat on, ba on ma na mangebati huta ni hulahula manang pargellengon. Jadi beda do na huantusi inang di hata mebat dohot na paulak une. Antar songon i ma jo inang host. Mauliate inang. Ya, terima kasih untuk tanggapan dari amangboru Desa Adat Ragi Hotang, dohot angka natuatuanta pe annon, molo naeng ditanggapi, boi do tong amang da. Oke, berikutnya kita serahkan kembali kepada Amang Patan Sinurat. Silakan, Amang. Oke, na dia do naeng on host? Manambai, boleh do tong manambai tanggapan sian na parjolo amang, manambai tanggapan ima di judul, na paduahon boi do mananggapi tambahan sian amangboru, ima nangkaning aha do persamaan ni paulak une dohot mebat, alana kan na hita boto molo beda luat kan, beda do adatna, boi sajo do sarupa panggoaran alai beda pengertian, manang sarupa do sebenarna pengertian alai beda goarna, songon i amang Patan. Oke. Mauliate. Nangkaning adong do dongan patangi-tangi, boi do lama-kelamaan on ulaon sadari on mago, hilang. Adong mandokkon siboto adat do manegai adat. Ya, oke. Jadi sabotulna tong ndang boi mago. Alana adong do tahapan-tahapan di adat Batak. Ndang bakal boi mago i ulaon sadari. Dung sidung ulaon unjuk, ulaon sadari. Dung sidung ulaon sadari, pabosurhon. Dung sidung pabosurhon, pasahat aek ni unte dohot parompa. Dung sidung i, jadi godang on ma tatapan sahat tu na marujung, tu saur matua. Adong do tingkat-tingkatan ni adat Batak i. Nah, jadi didok nangkaning ala marboru ni tulang, ndang pola be marulaon sadari. Na so pangke ulaon sadari, sulang-sulang pahompu do, dohot sulang-sulang na gok. Anggo i ndang pangke ulaon sadari. Molo anak boru do tu doli-doli, tetap do marlaku ulaon sadari. Age marboru ni tulang pe toho i. Tetap do dipangke ulaon sadari. Nang pe marboru ni tulang. Na so pangke ulaon sadari, sulang-sulang na gok, dohot sulang-sulang pahompu. Anggo i tutu ndang pola be marulaon sadari. Nah, jadi muse songon didok ni sungkun-sungkun dongan nangkaning muse taringot tu perbedaan ni pola une dohot mebat. Ai molo pola une tangkas paranak do na ro tu huta ni parboru. Molo mebat do, ba ma na marebat-ebat. Ba ise pe boi do da mebat. Ena mebat do didokkon. Artina bahasa Batak asli sabotulna, molo di bahasa Indonesiahon i mardalani manang silaturahmi, alai adong isina, adong na sidohononna, ndang holan mardalani sajo. Mebat inna, marisi. Pengertian marisi, aha naeng sihatahononna, aha naeng sipangidoonna. Antor songon i do. I ma jo tu ahu jo, pandapot sian ahu annon, sampingkon annon, ndang sahat kabel tu ahu, inna muse. Bular Manalu. Boti ma host. Hape nga hutuhor nangkaning kabel on sian ganjang, sahat do sude on amang Patan. Tenang, tenang. Oke, berikutnya kita serahkan kepada Bapak Blue Hairs Manalu. Silakan, Bapak. Tong ipotong ahu. Hadia do dalanna hupotong Bapak Dions Purba, ai Bapak pe i toru do. Oke, ya, si Renaso, na hurang bagak. Hurang bagak, Bapak. Saotik jo, saya na hurang bagak sinyalhu do haroa na hurang. Jelas do i si namboru? Bisa jelas do man, Bapak, ndang adong terpotong-potong. Jelas do? Jelas. Oh, iyo, Bapak, mauliate ma. Binahen jo tutu. Nian molo hupaihut-ihut nangkin angka tanggapan ni dongan, angka tanggapan na denggan do sude. Cuman, molo songon ahu, sai hucoba do mambahen imana asa sangat sederhana dimengerti angka dongan na mambege-bege di sudut. Hai teman-teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.